Fa te fito ia mea mo oni nei hoko o hange ko le koti e toe amolo mona ko a whakamone taha o si sukalaisi. Oku fi ma wa ta koni ia whakakikihi ia kele. Ko whea kere. Oku i tua e kolo. Le rea o pito, o ke wheitu matukanga, o se no me ua. O ki nā tolu e pakaiso ke whakatoa mala, i he tui ki o no hua whaa. O whorwhora pehe e ki. Ka pau e kai ke mō whakatoa mala te o ahi ke kakaini e kui tā io, e kai ke lolo a e kui tā kakaha. Ko hai koe, e tau tui koa kia whamoni a tangata pe taha. Tono asi solome. E i kai ke mautui ki horea, ka pau te kikite e whakaau ai whukoro lahini i he ape e taha. Ko hai o tua, o kui kai tene whikauhi whoaiha ma whai lahi ange ka koe tangata pe e taha ke ne whakahaka te mautolo e ngahi mea maungo onga mo whakaofo pehe. Ai tau tangata ngā kovi mō paunga tā. Ono i kai wawi ho mō whangalo e ngai whikai o tua. O i kai ke mō mana tui, ka pau e whaianga hala ka kai koe ni aia ko nau mao hanga hi tāpua ki lahi me tō kupo e iki o whipaki mo e māma mo e ilo o ku nau mao mo whakawhetau ki a te ia. E whakaau furi ki mō tōlu me funga o mamani. Ko e ni. Koe uhi ke au ana whakaau haki mō tōlu o ku mautangi lahi ki he kakaini o pehe mo whakatau mala. He o ku ofi mai a pore anga o e langi. Hei kai wholo hangahi aho pe ai haere mai ai alo o tua i hono nau. E hono nau koe nau i oi alo pe tahana e whakatupu e tamai o ku whonu he ofa, anga tonu mo e mo oni, pia whonu he kātaki aro ofa, mo e kātaki whoroa o wawe ke a whio ke he tangi a honu kakai, o tari e ne ngahi lotu. Pia wakai, ten haere mai ke huhui aki nau tolu e baptaiso ke whakatau mala tuunga i e tui ki hono huawha. Pia ko endi e ku ngahi toko ua. He ko hoku ngahi toko ua ki mō tolu, pia o ku totonu ki o whena ki mō tolu. Pia o ku totonu ki mō omi e ngā aue o ku tāu i whakatau mala. Oua!